Polo Sri Mulat meninggal dunia pada Rabu, 6 Maret 2024. Polo meninggal di usia 61 tahun, pukul 12.10 WIB di RS Ana Medika Bekasi. Anak Polo, Sebastian bercerita bahwa ayahnya menderita sakit paru-paru. Diketahui Polo sempat mengalami batuk berdarah sebelum meninggal. Ia bahkan kerap bolak-balik masuk rumah sakit karena sakit yang diderita.